Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur rekoñese Xanana Gusmão nu'udar nia aman, mestre no líder. Eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, deklara ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha nia rezidénsia Pantai Kelapa, Dili, kinta-feira, loron 3 fulan Fevereiru tinan 2022. Durante konferénsia ne'e, Lere Anan Timur hateten, Komité Sentrál Fretilin la'ós buat foun ne'ebé hahú kedas husi ai-laran iha loron 13 fulan Marsu tinan 1981. Lere Anan Timur deklara Xanana Gusmão nu'udar jerasaun dahuluk husi Fretilin, enkuantu Lere Anan Timur ho nia maluk na'in-ualu nu'udar jerasaun daruak. Xanana, ha'u-nia mestre, ha'u-nia aman, ha'u-nia líder, i ha'u-nia aman sarani tan. Ida-ne'e maka ha'u fiar. Komité Sentrál hahú kedas iha ai-laran. Dia 1981, 3 de março, Komité Sentrál harii iha Maubara. Ne'ebé ke halo konferénsia, ne'ebé ke foti ami na'in-sia ba membru Komité Sentrál ba segunda jerasaun. Iha ne'ebá maka foti ha'u-nia maun doutór Abílio Araújo ba prezidente da Fretilin i prezidente da Repúblika. Iha fatin ne'ebá maka foti ha'u-nia maun señór doutór Mari Alkatiri ba Relações Internacionais. I ne'ebá maka foti ami na'in-sia ba membru Komité Sentrál ba segunda jerasaun. Sira maka hotu ona, hela ha'u mesak. Entaun, membru Komité Sentrál ne'ebé ke mai harii ukun-an ida-ne'e ne'e, maka ami na'in-rua. Na'in-tolu mós foin daudaun ita-nia saudozu maun Lako mate, hela maka ami na'in-rua, maun Xanana. Maun Xanana nu'udar primeira jerasaun ninian, ha'u segunda jerasaun ninian. Mas ema ruma hanoin katak Konferénsia Nasionál Maubara la vale, entaun ko'alia loloos. Deklara ba públiku katak Konferénsia Maubara la vale. Ida-ne'e para ha'u mós dehan katak ha'u la'ós membru Komité Sentrál ona. Ha'u la'ós membru Komité Sentrál, mas maun Xanana membru Komité Sentrál nafatin. Jenerál Lere mós dehan, se karik povu fó bensaun ba nia, sai duni Prezidente Repúblika, nia konselleiru mak nia maun sira ne'ebé uluk bolu Komandu da Luta. Nune'e presiza konsulta ho sira, tanba sira mak sai primeiru konselleiru. Maibé, ha'u se aban-bainrua, povu bensaun ba ha'u. Maromak fó bensaun ba ha'u sai prezidente, ha'u-nia konselleirus mak sé? Ha'u-nia konselleiru mak ha'u-nia maun na'in hira ne'ebé uluk bolu Komandu da Luta. Mak maun Xanana, maun Mari, maun Ramos Horta, maun Roque, ho tan sira seluk. I ha'u presiza konsulta sira. Sira-ne'e mak ha'u-nia primeirus konselleirus iha ha'u-nia mandatu nu'udar prezidente da Repúblika. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post. Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur la nega Mari Alkatiri nu'udar fundadór Fretilin, no la minimiza kapasidade nu'udar jestór di'ak no polítiku. Eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur deklara liuhusi konferénsia imprensa sesta-feira semana ne'e, iha nia rezidénsia Pantai Kelapa, Dili. Nune'e Lere hatutan, maski iha vida militár, lei bandu instituisaun militár, apartidáriu, maibé Lere sempre deklara nia an nu'udar ema Fretilin, no tane Fretilin nu'udar raan ne'ebé halai iha nia isin. Primeiru, ha'u labele nega ha'u-nia maun, Doutór Mari Alkatiri, hanesan fundadór Fretilin nian. Ema ida labele rekoñese. Segundu, ha'u labele minimiza kapasidade ha'u-nia maun Mari nu'udar jestór di'ak i nu'udar ema polítiku. Tanba ida-ne'e mak ha'u nunka mehi atu bá Komité Sentrál Fretilin atu hadau ka kompete ho ha'u-nia kamarada sira seluk ke agora atualmente iha Komité Sentrál Fretilin ne'ebá, i liuliu ha'u-nia maun Ramos Horta ho ha'u-nia maun Lú Olo. Ha'u bele dehan katak ha'u biar iha instituisaun militár nia laran ne'ebé ke konstituisaun bandu. Militár tenke apartidáriu. Maibé ha'u deklara beibeik katak ha'u ne'e Fretilin. Ha'u só kuandu la Fretilin, ha'u-nia raan ne'ebé ke halai husi ha'u-nia isin ne'e maran, ne'e la Fretilin. Mas Fretilin nu'udar raan ne'ebé ke halai ha'u-nia isin, enkuantu ha'u-nia raan halai nafatin, ha'u sei Fretilin nafatin. Relasiona ho informasaun ne'ebé hateten, Sekretáriu Jerál Fretilin Mari Alkatiri la fó fatin ba Lere Anan Timur iha sede Komité Sentrál Fretilin, Lere dehan. Ida-ne'e ita labele rona watus. Ha'u-nia maun Mari nunka bele taka odamatan ba ha'u. Nia hatene, nia hatene katak, nia hatene nia dehan hanesan ne'e. Jenerál, ha'u orgullu tebes. Bainhira ita biar hatais farda mós nia deklara katak ha'u Fretilin. Nia labele taka dalan. Ne'e informasaun, i ne'e para songkar lian, para ita problema, mas ba ha'u, ema ida ke ha'u lakohi halo problema ba ema ida. Ha'u hadomi ha'u-nia maun sira-ne'e hotu-hotu. Ho situasaun ne'e, Lere dehan atu foti ka la foti nia kartaun militante Fretilin iha sede Komité Sentrál Fretilin mós nia Fretilin nafatin. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.